Rimchaksoa na·simangko A·chik Official Tech channel-ona. Pilakna skang na·simangna mongsonggipa katta bisongko poraichengna gita namnika. Da·alni mongsonggipa katta bisongan ong·a, VPP-ni member-rang assembly-oni ong·kate kata. Manderangni namgnirangna kam ka·anian mongsonggipa daito. East Khasi Hills-o gital district-ko songani bidingo janapanina Dadengre-ni manderang jegalgrima. A·dokni pod teacher-rangna dormaha bariatchina sorkario dabitaia. Da·o chu·gimikgipa koborko na·simangna sulsul poraiate on·angskana. East Khasi Hills-o gital district-ko songani bidingo janapanina Dadengre-ni manderang jegalgrima. Ru·uta bilsirangonin Dadengre Civil Sub Division-ko gital district ba a·ja songchina dabitokengon East Khasi Hills a·jao Sohrako headquarter dake gital district songani bidingo sorkari chanchikuenga ine adita salrangna skang assembly-ni attum session-o a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-ni parakatani ja·man Dadengreo songdongenggipa manderang suk ong·gijaniko parakattokaha. Deputy Chief Minister-ni iako parakatani ja·man Dadengre jolo songdongenggipa manderang pilakan iani bidingo ka·a ding·chawaniko ong·kattokaha. Maina ru·utbea bilsirangonin Dadengreo songdongenggipa manderangba dingtang district-na dabitokengachim. Dadengreo songdongenggipa manderangni dabianiko knachakna man·jaenga ong·ode, maikai da·o East Khasi Hills a·jao gital district-ko songani bidingo sorkari chanchiskana man·engaha ine Dadengre Civil Division-ni ning·o songdongenggipa manderang sing·doattokaha. Meghalaya a·doko gitcham batsranggipa sub division-ara Soharama Dadengre ineba Dadengreo songdongenggipa manderang sing·doataha. Dadengreko district songchina dabianiara gital dabiani ong·jachim ine janapatskaengon a·doko gitcham batsranggipa sub division-rangoni damsa ong·engani gimin Dadengrekon skanggipa district songchengna nangenga ine Dadengre jolo songdongenggipa manderang dabiangaha. Manderangni nanganirangna kam ka·anian mongsonggipa daito. A·dokni aro a·doko songdongenggipa manderangni namgnirangna ku·rang on·ani aro warachakanian uni mongsonggipa daito ong·aigen ine assembly-ni gital opposition leader ba opposition dolni dilgipa Mukul Sangma parakataha. Opposition dolni gital dilgipa seokako man·ani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon, sorkariko chalaianio manderangni nanganirangko chu·sokatna ku·rang on·anian opposition dolni mongsonggipa daito ong·a ine Sangma parakataha. Opposition dol ong·e dongengon, pangnan a·dokni aro a·doko songdongenggipa manderangni nanganirangna chanchie kamko ka·na nanga. A·dokni aro a·doko songdongenggipa manderangni nangani ine aganengon, manderang mai dakgipa kamrangko neng·nikanirangko chagrongna nangbatenga, uarangkosa nie kam ka·na nanga ine ua aganaha. Seokako man·gipa dilgiparangni daitoni gimin janapatskaengon, uamangko seoke watatgipa manderangni mongsonggipa neng·nikani aro nangnikanirangko chu·sokatnasa kamko ka·na nanga ine Songsakni TMC MLA aganaha. A·dokni pod teacher-rangna dormaha bariatchina sorkario dabitaia. Meghalaya a·dok gimikni sak 1521 pod teacher-rangnaba ad hoc upper primary school-rango skigiparang gitan apsan dormahako on·china aro bilsi prako 5%-ni dormahako bariatchina dabie Bristibar salo All Meghalaya Pod Teacher Association Garo Hills Unit-ni dilgiparang Education Department-ni Advisor H.M. Shangpliang-na memorandum-ko on·angaha. Iani bidingo a·dokni Chief Minister Conrad K. Sangma, Education Minister Rakkam A. Sangma aro State Education Commission Committee baksa agangrikchina gitaba association-ni dilgiparang Education Department-ni Advisor-ko mol·molataha. VPP-ni member-rang assembly-oni ong·kate kata. Assembly-ni attum session-o a·dokni Education Minister Rakkam A. Sangmako aganchakna on·jachina dabianiko assembly-ni Deputy Speaker jechakani ja·man, Bristibar salo Opposition Voice of the People Party, VPP-ni member-rang assembly-oni ong·kate kataha. Da·o ong·atenggipa attum session-o Dadengre Sub Division-o skigiparangko kamo ra·ani bidingo VPP-ni dilgipa aro Nongkrem MLA Ardent Miller Basaiawmoit chanchirimaniko ra·baaha aro dingtang dingtang jatni gisepo meligrikgijaniko ra·bataiani gimin Education Minister-ni kosako FIR ka·aha ine aganenba iani bidingo Chief Minister ba Deputy Chief Minister-sa aganchakaniko on·na nanga ine ua didiataha. Iani ja·man a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong chakatenba member-rangni kosako ian dake matnanganirangko dakna man·jana gita niamrang donga ine talataniko on·angaha. Iani bidingo Assembly-o chanchirimna ra·baahani giminba ua VPP-ni member-rangko sikdoangaha aro niamni kosako re·badejachina didiangskaha. Iani ja·man Deputy Chief Minister aro VPP-ni MLA-ni gisepo adita jegrikanirang ong·angaha aro Education Minister saksa MLA ong·e jinmana ia kattarangko aganahani giminsa ua iako Assembly-ona ra·baaha ine Baisoimot aganchakaniko on·angskaha. Sakgnini gisepo adita jegrikani ja·man a·dokni Education Minister-ko aganchakna gita Assembly-ni Deputy Speaker on·aha aro iako jegalenba VPP-ni member-rang Assembly-oni ong·kate patangtokaha. A·dokni Education Minister Rakkam A Sangmaba an·tangni aganchakaniko a·bachengatengon skia man·gipa manderangde jegrikgija talgriknasa jotton ka·a ine aganskaha. Da·alni koborrangde ianon matchotaha, na·simangni chakchike knatimsoanina na·simang sakantiko mitela.